Channel ni jara media phainai rokno. Tini obo 49 Samono Bidhan Sabha constituency area ebong obo Samono Bidhan Sabha ni rajdhani phano hinmano Samono Bazar. Tini chwng kaisa nidi poribar rokno ba kwrwi rokno, bwrwi rokno chwng sari ebong rignai distribution program khlai tongo. Ebong o distribution program o tini taibo kaisa chini good news ebong sukhobor, Bangla bai sakhe sukhobor, khobor kaham. Ani tini minority somprodai ni o elaka o prochur minority vote tongo ebong borok samajik theke suru khlai borokni unity ebong equality tongo. Kintu dirghodin borok BJP khaimani karon bai, bibhinno protarona karon bai, bibhinno bhabe borokno je sorojontro khaimani karon bai, borok ekmatro bikolpo mone khe Bubagra ekmatro Maharaja Pradyot Bikram Manikya ebong chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni je ideology bai chini Tipra Motha cholio, jar karone Bubagrani party, Tipra Motha party, dhormo, borno, jat, somprodai khlaiya. Bubagrani jolonto proman tongo, Muslim rokno, minority rokno tini mosjid toiri khlai rwo chini raja rok, ebong Hindu rokno Buddha mondir, Matri mondir, Kali mondir khlai rwo, ebong Buddhist rokno Buddha mondir khlai rwo. Oboni bagwi ei party ekmatro dhormo, borno khlaiya, chwng niropokho party. Oboni bai tini bibhinno dol yakagwi chini Tipra Motha party o phai tongo, abar phainai, ebong goto Bidhan Sabha nirbachon o chwng har wngmano, kintu public rok tabuk bujikha, agami dino Tipra Motha nichit o Bidhan Sabha kendro o chwng joy joykar khlainai, obo chini ekta sufol mannai, agami dino chwng ekloge samung tangnai. Busuk family tai busuk voter no nwng sak baithang phai lamsogwi na phaikha? Aat family chini oro 24 voter phaikha. Aat family 24 voter chini Tipra Motha tini BJP yakagwi chini party o phaikha, join khaikha.